Hvers vegna aðlögun innflytjenda svo léleg á Íslandi? Það bara augljóst í gögnunum. 3,1% erlendra ríkisborgara á Íslandi fá íslenskan ríkisborgararétt á hverju ári. Í Noregi talan 6,3%. Það klárlega miklu erfiðara að fá ríkisborgararétt hér á Íslandi. Umsóknargjaldið 60.000 krónur á Íslandi og hærra í Noregi. Lágmarksframfærslan 260.000 krónur á mánuð hér á Íslandi og hærra í Noregi. Tungumálaprófið á A2-stigi hér á Íslandi og 90% standast og í Noregi það á B1-stigi og 70% standast. Sakamál alveg svipuð milli landa. Hvað í ósköpunum að gerast hér? Kannski ástæðan sú að Ísland sé með fleiri innflytjendur frá Evrópu sem þurfa ekki vegabréf eða búsetu og þess vegna ólíklegri til að sækja ríkisborgararétt. Hlutfall evrópskra innflytjenda sem fá ríkisborgararétt á hverju ári 1,5% á Íslandi og 3,6% í Noregi. Meðal óevrópskra ríkisborgara það 11,9% á Íslandi og 10,5% í Noregi. Þetta mjög áhugavert mynstur en samt ennþá skrýtnara. Hvers vegna aðlögun evrópskra innflytjenda svo léleg á Íslandi? Gæti kyn verið ástæða? Skulum líta á gögnin. Evrópskir kallar 1,2% á Íslandi, 2,9% í Noregi. Evrópskar konur 1,9% á Íslandi, 4,5% í Noregi. Óevrópskir kallar 11,1% á Íslandi, 10,4% í Noregi. Óevrópskar konur 12,6% á Íslandi, 10,6% í Noregi. Kyn klárlega ekki ástæða fyrir bilinu milli landana. En hvað með veltu þar sem innflytjendur flytja tilbaka og fleiri innflytjendur koma í staðinn? Á Íslandi meðal erlendra ríkisborgara 33% meiri aðflytningur en brottflytningur. Frá Evrópulöndum það 15% og frá löndum utan Evrópu það 89%. Talan í Noregi í heild 102%. Máli leyst en býtu aðeins. Þeir ekki búin að mæla aðlögun meðal innflytjenda sem hafa fengið ríkisborgararétt. Til dæmis kjörsókn í þingkosningum. Kjörsókn meðal fólks án erlends bakgrunns 83% í báðum löndum. Kjörsókn innflytjenda 41% á Íslandi og 56% í Noregi. Það mikill munur. Hvað í gangi hérna? Kannski ástæðan svo að innflytjendur hafa bara engan áhuga á pólitík? Nei, Pólverjar með ótakmarkaðan rétt til að taka þátt í þeirri kosningum. Og á Íslandi 28% Pólverjar búin að gera svona. Og meðal Rúmena það 40%. Kannski ástæðan svo að tungumálahæfni sé nauðsynleg til að taka þátt í kosningum. En nei, það virðist ekki vera svona. Við með RÚV English og RÚV Polski og meðan NRK í Noregi bara á norsku og samísku. Það á að vera mjög einfalt að taka þátt í kosningum fyrir innflytjendur, en vefsíður bara einn hluti af ferlinu. Annar hluti sem sérstaklega mikilvægur á Íslandi að sækja viðburði í persónu og tala við frambjóðendur og gera allt á íslensku. Og innflytjendur eiga þetta erfitt. Og við getum séð þetta í gögnunum. Aðeins 3,9% frambjóðenda í alþingiskosningum innflytjendur og í Noregi það 6,8%. Nú við komið að niðurstöðu. Lág íslensku hæfni veldur lágri þátttöku sem því að ríkisstjórnin sér ekki íslensku kennslu sem forgangsmál sem veldur lágri íslensku hæfni. En það meira. Lág þáttaka því að innflytjendur myndi ekki langtímatengsl við Ísland og þess vegna velta svo há. Og há velta veldur lágri íslensku hæfni sem veldur lágri þátttöku. Þessir tveir dauðahringur fara bara áfram og áfram og áfram. Hvað eigum við að gera? Auðvitað þurfum við að efla íslensku kennslu, en hvernig?
Sko, kennsla snýst ekki bara skóla og námskeið, það krefst æfingar í raunheiminu. Þess vegna bjó ég til kunnát sem app til að tengja saman innflytjendur og Íslendinga til að æfa ný tungumál. En kunnátnotkun mjög léleg og versti flöskuhálsinn sá að fólk skráir sig og fær pör en hefur ekki samband. Hljómar alveg eins og félagslegur kvíði. En býtu aðeins, fólk með kvíða í raun líklegra til að nota stefnumótu upp. Hvað í gangi hérna? Sko, fólk vill ekki tala íslensku með hreim. Já, ég átti fundi með nokkra sem ég hitti á kunnát og þau sögðu, fyrirgefðu hvað íslenskan mín léleg. En í mínum huga það, já, auðvitað, þess vegna ertu komin hingað til að æfa íslensku. En ég búin að sjá þetta minnstur í blönduðum hjónum. Þar sem, já, Íslendingurinn vill ekki pína, innflytjandinn vill ekki pyrra, enginn vill vera neðri aðilinn og þess vegna ákveða þau að tala bara alltaf á ensku. En hvað með það að læra íslensku áður en að flytja til Íslands? Hugsaðu svona, ef maður búin að kafa ofan í djúpt vatn þá eyðir maður allri orku í því að drukkna ekki og getur ekki lært að synda baksund. En ef maður byrjar í grunnu vatni þá miklu einfaldara að synda baksund. Og það Íslendingar sem hafa áhuga. Sko, meira en þriðjungur kunnátnotenda íslensku mælandi og vilja annað hvort læra erlend tungumál eða bara hjálpa innflytjendum. Og nú getum við séð alvöru vandamálið. Ríkið getur ekki ímynda sér þess að maður geti lært íslensku utanlands. Íslensku námskeið að mestu leyti í persónu á Íslandi, ekki á netinu eða hjá sendiráðum. Íslensku próf að öllu leyti í persónu á Íslandi. Það rekkir formleg votor sem segir já, þessi einstaklingur talar íslensku þrátt fyrir nafnið sitt og það engin almenn tengslaþjónusta milli Íslendinga og mögulegra innflytjenda. Þetta það sem við þurfum að breyta til að bæta aðlögun innflytjenda. Takk fyrir að horfa.